A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi shrah sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sekali lagi kita tadahkan tangan, mengangkat rasa syukur setinggi-tingginya ke hadrat ilahi kerana kita dipilih pada hari ini, masih lagi hidup di bumi, masih lagi bernapas, masih lagi berada dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan kekuatan yang Allah bekalkan hari ini akan menjadi sebahagian daripada sebab untuk kita layak bahagia hari esok dan seterusnya, ya Allah. Dan sekali lagi kita sekali bersama dengan Dr. Rabiah Hamzah untuk bersama-sama dalam motivasi pagi yang dibawa terus oleh Dewan Dakwah Majlis Dakwah Negara yang ingin menyemarakkan, mengamarkan lagi ataupun kita menyuburkan lagi bidang-bidang medan-medan dakwah kita. Mudah-mudahan setiap penonton yang dipilih Allah adalah mereka yang menjadi calon-calon dekat dengan Allah, dekat dengan syurga, dekat dengan Rasulullah, dan akhirnya bahagia di sini dan bahagia di sana, insya-Allah. Juga kita panjatkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kehadrat ilahi kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atas segala jasa pengorbanan, tunjuk ajar, contoh teladan yang dibekalkan oleh Allah melalui baginda. Maka hari ini kita masih berada di bulan kelahiran Rasulullah, masing-masing, maka lebih masih wajar lah, ataupun kita kata Umi hanya menyentuh sedikit mungkin tajuk yang dibekalkan sedekat mana kita dengan karakter Rasulullah, merupakan sebahagian daripada usaha untuk kita sama-sama menyemak diri supaya kita merasa bahawa kita ni berapa jauh dan berapa dekatnya dengan Allah. Jadi kepada semua penonton diingatkan supaya jangan lupa like and share program ini kepada semua orang supaya kita dapat melebar luaskan lagi sentuhan-sentuhan cinta Allah, cinta Rasulullah ini kepada semua. Juga kepada yang cinta dan rindu dengan Rasulullah, cinta kepada agama, cinta pada Allah, maka sekali lagi kita menghulurkan ruang-ruang untuk kita sama-sama terlibat dengan memberikan sumbangan dana ataupun apa saja bentuk sumbangan yang mampu untuk menggerakkan Dewan Dakwah dan Majlis Dewan Dakwah Negara untuk terus berjuang mempertahankan agama ini, memperjuangkan apa yang menyambung apa yang telah ditinggalkan Rasulullah, insya-Allah. Jadi sekali lagi jangan lupa like and share dan selamat kita berkongsi sedikit ilmu dan kemahiran pagi ini. Mudah-mudahan konsep ini menjadi sebahagian dari sebab untuk kita layak dapat ampunan dan layak untuk dibimbing masuk oleh junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan syafaatnya untuk masuk syurga bersama baginda, insya-Allah. Amin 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 ya rabbal alamin. Sekali lagi juga kita masih lagi dalam wabak, dalam sentuhan, dalam ujian, dalam apa yang dikatakan sentuhan Allah yang sangat besar sekali dalam hidup kita. Belum pernah Allah beri sentuhan sebegini panjang, belum pernah Allah bagi sentuhan sebegini berat sehingga kita harus melakukan berbagai SOP. Maka sekali lagi, kalau kita sudah diberikan kesempatan menjalankan SOP, jangan lupa SOP Allah, SOP Rasulullah ini yang nak diangkat mudah-mudahan. Sebab itu kita kata jangan lupa jaga hati, jaga minda. Jaga hati, jaga ibadah. Kita kata ibadah yang paling besar pahalanya di mata Allah adalah ibadah hati. Maknanya dibandingkan dengan ibadah zahir. Mengapa macam tu ibadah zahir dan ibadah hati hari ini? Kerana kita nak melihat apa pesanan-pesanan atau wasiat Rasulullah kepada Muaz untuk melihat apa karakter-karakter yang dikehendaki oleh Allah untuk kita semak. Kalau kata Rasulullah itu adalah kalau kita kata, kalau melihat kepada buku Ihya Ulumuddin, katanya apa? Rasulullah itu adalah manusia paling sabar. Manusia paling sabar, maknanya tidak ada lagi yang lebih sabar daripada Rasulullah. Maknanya sekali lagi ujian yang Allah tipukan atau yang Allah hadiahkan pada kita hari ini untuk melatih, untuk menyemak, untuk memberi, menguatkan lagi darjah kesabaran kita. Sejauh mana kita sabar dengan anak-anak, sejauh mana kita sabar dengan isteri, sejauh mana kita sabar dengan keadaan dan suasana, sejauh mana kita merasa kita benar-benar sesabar Rasulullah yang masa dikepung dalam selama 3 tahun, dan juga kita nak diuji Allah sejauh mana kamu merasa dengan ujian aku ini, kamu merasa lebih dekat pada aku, lebih taat pada aku, lebih banyak membuat ibadah, lebih banyak memberi, lebih banyak buat kebajikan. Ini kekuatan yang nak diangkat. Maka kalau kita melihat sedekat mana kita
karakter kita dengan karakter Rasulullah. Kalau kita ambil sabar tadi, kita ambil kira ataupun kita melihat secara global, mereka kita yang mengaku kita orang mukmin, kita orang Islam. Tapi kalau apa yang kita nak pegang hari ini, tolong beri fokus balik. Yang mana amalan hati, yang mana ibadah, amalan zahir. Kerana kekuatan amalan kita, amalan yang paling diterima Allah ialah amalan hati, di samping dibimbing dan oleh amalan ibadah zahir. Mengapa ini diangkat? Kerana kalau zahir dan batin kita tidak selari dengan apa yang telah disenaraikan oleh, yang telah ditunjukkan, yang telah dipamerkan oleh Rasulullah kepada kita, kita bimbang. Ibadah zahirnya banyak, padat, penuh, sibuk. Tetapi ibadah batinnya atau ibadah hatinya kosong, ataupun apa yang diibaratkan oleh ulama, jangan sampai ibadah zahir kita seperti emas, tetapi ibadah hati kita seperti besi yang karat. Sebab itu kita sehari ini sedang dimomokkan dengan berbagai dakwah. Ada yang kata apa, kalau kita harus menjaga hati, yang penting jaga hati. Kerana hati itu walaupun kita kata ada orang yang ambil kira ibadah zahirnya penuh sihat, penuh buat semua. Tetapi melihat kepada karakternya, melihat pada sasiahnya, melihat pada amalan. Sebab amalan hati adalah kunci. Sebab itu kata Imam Ghazali kata, hati itu raja. Bila hati itu raja, maka seluruh anggota ini adalah tenteranya. Bila seluruh anggota, maknanya apa yang terbaik pada raja, pada pemimpinnya, ataupun kita kata hati itu sebagai pemimpinnya, maka kalau hatinya bersih, hatinya jujur, hatinya ikhlas, hatinya baik dengan Allah, hatinya dekat dengan Rasulullah, bermakna yang tertampil dalam tentera-tenteranya, yang tertampil dalam amalan-amalan zahirnya, pastilah apa yang ada di hatinya. Kita sudah banyak lama sekali memisahkan antara amalan hati dan amalan zahir. Yang penting solatnya, yang lain-lain tak, jangan begitu. Maka kita nak bangun kebalik kekuatan, kita kata-kata ada orang mengambil berat dengan ibadah zahir tapi tidak mengambil berat ibadah hati. Okay? Hati siapa tahu, kita je yang tahu, Allah je yang tahu. Tapi yang nampak adalah ibadah zahir. Maka dia mati-matian menjaga ibadah zahir tapi tidak pernah menilai di dalam hatinya tersimpan apa. Tersimpan jujur, tersimpan amanah, tersimpan baik hati, tersimpan pemurah dan sebagainya. Ataupun tidak ada benda-benda itu dalam hatinya. Maka walaupun dia sibuk dengan ibadah jasadnya, tapi kedekutnya setengah mati, sombongnya setengah nyawa, lasernya setengah mati. Maka sekali lagi ini menunjukkan bahawa ibadah zahirnya tidak membawa ataupun kita kata tidak membimbing hatinya untuk jadi lebih baik, lebih murni, lebih suci. Kemudian ada orang yang mengatakan, Allah, untuk apa banyak sangat solat, yang penting jaga hati, sebab Allah ada di hati. Allah nak tengok hati kita je. Ini pun masalah juga. Orang yang sibuk menjaga amalan hati tapi tidak menjaga ibadah zahirnya, maka dia juga akan jadi bermasalah. Apa guna baik hati tapi tak solat? Apa guna baik hati kalau tak puasa? Apa guna baik hati kalau kita katakan ibadah zahirnya semua tertinggal? Kerana kekuatan-kekuatan yang kita nak angkat ialah bagaimana hati, di situlah datangnya yang baik-baik. Di luarnya ataupun yang kita kata tentera-tenteranya harus menghasilkan yang baik-baik. Okay? Apa yang kita nak ialah kita mahu membersihkan hati kita, menjaga jiwa kita, menjaga supaya hati kita benar-benar tenang. Sebab itu Imam Ghazali kata tidak ada modal untuk kamu dapat tenang, dapat lapang, dapat senang hati selain daripada kamu mampu menjaga ibadah kamu. Selain kamu menjaga ibadah hati kamu. Hati kamu adalah lubuk, hati kamu adalah tempat lintasan semua perbuatan. Apa yang kita nak buat, apa yang tangan nak buat, apa yang mata nak tengok, apa yang otak nak fikir, apa yang kaki nak langkah, semuanya berdaftar dulu ke hati. Berdaftar dulu ke hati. Maka hati akan sampaikan ke otak, otak akan sampai ke seluruh anggota. Ini prinsip kita. Sebab itu sekali lagi, orang yang beriman, orang yang beragama, orang yang bertakwa adalah orang yang sangat mengambil kira soal hati. Orang yang sebab itu Imam bin Rajab dan juga Imam Ghazali dan beberapa yang lain atau Ibnu Qayyim misalnya adalah antara ulama-ulama yang sangat mengambil berat soal hati. Maka ataupun kita kata yang banyak menukilkan bagaimana mendapat ketenangan, bagaimana mendapat kebahagiaan. Sebab itu sekali lagi kalau kita kata masih lagi diuji Allah, bagaimana untuk mendapat ketenangan ini?
Okey, kalau kata-kata ada yang saranan-saranan mengatakan kalau sudah tidak boleh diubat dengan cara moden, maka kita kembalilah kepada ubat-ubat yang mengikut Rasulullah. Ini kekuatan. Sebab itu sekali lagi, sejauh mana kita dekat dengan Quran, sejauh mana kita dekat dengan hadis. Sebab Nabi kata apa? Setiap penyakit ada ubatnya. Kalau Allah pula kata, Al-Quran pula kata apa? Bila aku turunkan penyakit, maka aku akan turunkan bersamanya dengan ubatnya. Maka kalau dua pesan besar ini, yang mana kita nak pakai? Kita nak pakai pesan manusia ataupun kita nak pakai pesan Allah dan pesan Rasulullah? Ini kekuatan yang kita nak tengok ke dalam diri kita. Mengapa kita tidak kembali kepada pesan Allah dan pesan Rasulullah? Maka sekali lagi, untuk meraih ketenangan, untuk meraih kelapangan, untuk mengurangkan tekanan-tekanan emosi yang negatif, maka kita harus kembali balik kepada Allah dan kepada Rasulullah. Maka jangan sampai kita kata orang yang sibuk menjaga ibadah jasad tapi tidak kisah dengan ibadah hati, sehingga walaupun dari lebam sujud tapi karakternya, sasiahnya, akhlaknya tidak menggambarkan dia pengikut Rasulullah. Ini yang kita takut. Kedua, kita kata kita nak mengangkat kedua-duanya sekali, ataupun kita kata menjaga jiwa kita sentiasa bersih, menjaga jiwa kita sentiasa tenang, menjaga dengan ibadah, dan juga kita kata mudah menjaga amal. Kerana kita kata kalau hatinya baik, hatinya bersih, hatinya jernih, hatinya ikhlas, hatinya jujur, maka apa yang terpapar maka dalam ibadah zahirnya pasti apa yang terpapar di hatinya. Maka dengan ini kita harus melihat balik apa yang ada pada karakter Rasulullah, sejauh mana kita dekat atau sejauh mana kita jauh dengan Rasulullah. Maka kalau kita melihat, maka sekali lagi kalau sibuk menjaga ibadah zahir tapi tidak menjaga ibadah hati, bermakna ibadah kita sakit untuk diterima Allah. Ataupun kita kata kita sibuk menjaga hati tapi tidak mengsibukkan untuk menjaga amalan zahir, juga kita tak dapat, ataupun kita kata kita tinggalkan ibadah zahir, itu juga tidak akan dapat dinilai Allah sebagai ibadah yang baik. Dan yang ketiga kita kata jaga amalan hati, maka akan terjagalah, akan cantiklah. Cantiknya amalan hati, maka cantiklah amalan-amalan zahirnya. Untuk mencapai inilah, maka tajuk melihat ataupun kita kata menyemak karakter Rasulullah dalam diri kita sebagai sebahagian daripada penyucian untuk menjadikan jiwa kita tenang, jiwa kita lapangkan. Inilah ubat-ubat yang kita kata paling sihat untuk melalui ujian cubaan yang Allah berikan kepada kita. Kerana tidak ada manusia yang terlepas dari ujian, kerana Allah mahu kita dah kembali balik kepadanya. Allah mahu kita merujuk balik kepadanya. Allah mahu kita kembali kepada Al-Quran dan hadis untuk mengatasi semua masalah, terutamanya masalah-masalah kejiwaan. Bila kita kata masalah-masalah kejiwaan, maka sekali lagi kita melihat bagaimana agaknya melahirkan insan-insan Rabbani untuk menjadikan masyarakat yang Rabbani, dan akhirnya kita mampu untuk tegak sebagai seorang yang benar-benar Rabbani, yang benar-benar dekat dengan manusia dan dekat dengan Allah, insya-Allah. Maka kalau kita melihat apa yang diwasiatkan oleh Rasulullah kepada sahabat yang namanya Muaz, maka kalau kita melihat ini mengambil secara rawakan karakter yang sangat hebat ini, sangat besar, semua orang tahu, maka kita kata apa pesanan pertama? Pertama kita tengok apa yang dipesan. Kedua, tengok apa yang Allah bagi pada Rasulullah melalui Al-Quran dan juga melalui tunjuk ajar daripada malaikat dan sebagainya. Maka kalau mengikut Ya Al-Muddin ataupun intisari Ya Al-Muddin, hai Muaz, saya berwasiat kepada kamu agar kamu bertakwa kepada Allah. Maka kita tidak akan mampu bertakwa kepada Allah. Ini yang Allah nak, ini yang Rasulullah nak. Bertakwa kepada Allah kalau hati kita masih belum bersih, hati kita masih lagi belum suci, hati kita masih lagi ada hasad dengki, hati kita masih lagi belum sama dengan ibadah zahir kita. Kemudian kita kata yang kedua yang dipesan Rasulullah kepada kita tadi pertama, bertakwa kepada Allah artinya melatih diri untuk menjadi sedekat-dekatnya kepada Allah. Melatih hati untuk menyimpan seluruhnya di hati ini adalah cinta Allah dan cinta Rasulullah. Jika termasuk cinta-cinta yang ada di dunia, bermakna hati kita masih belum suci. Sebab itu kita tidak tenang. Maka apa yang kita lihat hari ini, ramai yang mencintai keluarga, mencintai ibu ayah, mencintai harta. Sedangkan sudah dipesan oleh Al-Quran bahawa andai kata cinta kamu pada keluarga, anak, perniagaan, harta benda dan sebagainya itu
yang lebih kamu cinta daripada aku dan kekasihku Rasulullah, maka tunggulah azabku amat amatlah pedih. Ataupun kita dipesan sangat-sangat bahawa surah At-Tahrim ayat 6, bahawa ibu wahai laki-laki, maka bimbinglah, taatlah kepada Allah dan apa kita kata, selamatkan diri kamu dan diri anak dan keluarga kamu dari api neraka. Ini kekuatan. Kita tidak mampu untuk menyelamatkan anak dan keluarga sekiranya kita belum jumpa namanya takwa. Takwa itu adalah amalan hati yang digabungkan dengan amalan zahir. Orang yang cinta dengan Allah di hatinya, cinta dengan Rasulullah di hatinya, tetapi dan juga diangkat melalui penampilan-penampilan, diangkat melalui ibadahnya, diangkat melalui karakternya. Kalau karakternya itu bersih, karakternya suci, karakternya tenteram, karakternya baik, maka sekali lagi kita akan mampu untuk lebih dekat hingga menjadi orang yang benar-benar layak dipanggil orang bertakwa oleh Allah dan Rasulullah. Maka kalau kita tadi pesan yang pertama, bertakwa. Semua orang tahu. Tetapi semua orang boleh sebut. Takwa bermakna baik hatinya dan baik luarannya. Baik sasiahnya, baik ibadahnya. Kalau ibadahnya baik tapi sasiahnya tak baik, bermakna ibadahnya juga tertolak. Kalau itu, sebab itu kita katakan tidak ada modal utama untuk kita menjaga amalan hati dan amalan zahir kita melainkan ilmu. Maka dengan sebab itu majlis dakwah berusaha atau dewan dakwah berusaha untuk memeriahkan setiap pagi kepada kita semua atau kepada semua hamba Allah, kepada semua yang dicipta Allah, kepada semua yang dijemput Allah untuk bersama dalam motivasi pagi ini. Maka jangan lupa like and share supaya dia sampai ruang capai yang lebih luas, dan fikirkan juga apa sumbangan yang anda hendak ketengahkan, apa sumbangan yang anda nak berikan sebagai bukti kepada Allah dan Rasulullah nanti, ataupun kita kata kepada pertemuannya dengan Allah, apa yang kamu sumbangkan untuk agama, apa yang kamu hadiahkan untuk agama. Adakah sumbangkan dalam bentuk harta, ada yang disumbangkan dalam bentuk kekuatan dan sebagainya. Kalau kita tak mampu untuk membantunya dalam bagi ilmu, maka sekali lagi majlis dakwah ataupun dewan dakwah menyediakan laman-laman atau menyediakan tabung-tabung untuk kita sama-sama memungut atau memberi sumbangan supaya itu akan jadi bukti nanti kepada Allah bahawa kita cinta kepada Allah. Begitu juga dengan kes Perancis yang mana menghina Rasulullah. Penghinaan Rasulullah ini kita harus angkat menjadi amali. Kalau di Malaysia kita masih lagi dalam keadaan santun, tetapi majlis kita kata Persatuan Islam Malaysia sudah menyeru ke seluruh rakyat Malaysia dan juga daripada YouTube yang lain-lain bahawa perjuangan kita untuk menolak semua, boikot semua barang-barang produk Perancis merupakan nanti satu daripada bukti-bukti yang kita paparkan kepada Rasulullah bahawa ya Rasulullah, aku sudah berjuang untuk menyelamatkan akidah, aku sudah berjuang untuk menyelamatkan apa yang engkau bawa, aku sudah berjuang untuk menyelamatkan nama baik yang dicaci-caci, nama baikmu yang sudah diburuk-buruk, dicaci-caci oleh bangsa-bangsa bukan Islam ataupun yang kafir laknatullah ini ya Allah. Maka jangan sampai kita cuai untuk memboikot semua barangan-barangan Perancis kerana kita nak menjadikan ia sebagai bukti bahawa kita benar-benar cinta dengan Rasulullah, kita benar-benar sudah berjuang untuk Rasulullah, dan yang paling utama kita sudah membuktikan diri kita bahawa kita sanggup berkorban apa saja, melakukan apa saja demi kekuatan keagungan Allah dan Rasulullah yang dihina dan dicaci oleh mereka. Ini juga kita katakan satu daripada pengorbanan, satu daripada perjuangan, satu daripada kebajikan. Maka yang pertama tadi untuk melayakkan kita diterima Allah sebagai orang bertakwa. Kemudian apa lagi wasiat Rasulullah kepada Muaz? Kita fokus hanya yang apa yang ada pada Muaz hari ini kerana kita katakan Rasulullah itu adalah manusia paling sabar, manusia paling berani dan manusia paling adil. Ini tiga kekuatan, dan yang paling besar sekali kita kata sabarnya, beraninya, berani untuk mempertahankan agama Allah ini dalam apa bentuk sekalipun, walaupun kita harus akhirnya menggadaikan nyawa sebagaimana di negara-negara yang sedang berperang. Dan baginda merupakan manusia paling adil dalam dunia. Tak ada orang yang paling adil selain Rasulullah. Maka kalau kita diberikan, dinobatkan dengan karakter ini, dan kita ambil juga, baginda juga adalah manusia yang paling pemurah.
Mari kita angkat ini. Kita tidak akan menyebut banyak-banyak, okay? Kita akan menyebut beberapa tapi untuk menyemak diri kita. Kalau kita kata Nabi manusia paling pemurah, mari kita tampal pemurah itu dalam diri kita, dalam hati kita, dalam perangai kita, dalam kehidupan kita. Tanya balik hati kita, hati aku ni sudah pemurah atau belum? Tangan aku ni sudah ringan untuk memberi atau belum? Makanya sekali lagi, kalau kita kata Nabi itu paling pemurah, di mana kita untuk dekat dengan Nabi kalau kita belum pemurah? Pemurah kalau ada hartanya, berikanlah untuk Dewan Dakwah ini supaya Dewan Dakwah berjalan dengan baik, berjalan dengan lancar, dengan mudahnya, dan kita memungut pahalanya mengalir bukan saja di dunia tapi terus sampai ke akhirat. Setiap sumbangan yang kita berikan kepada agama akan terus berkekalan selagi ada agama ini. Apa saja yang kita sumbangkan dari segi ilmunya, dari segi kekuatannya, dari segi jadi penontonnya, dari segi mendermanya, ini semua adalah tabung-tabung yang disediakan ataupun ruang-ruang yang disediakan oleh Allah untuk kita sama-sama terlibat dalam arus dunia dakwah kita, insya-Allah. Jadi jangan keberatan, menyumbanglah seberapa yang mampu, menyumbanglah tanpa henti, menyumbanglah tanpa nanti, dan menyumbanglah tanpa tapi. Saya nak bagi tapi banyak tapinya, saya nak menyumbang tapi nantilah dulu, bukan hari ini, ataupun kita kata saya nak saya nak menyumbang tapi jangan banyak tapi. Menyumbang tanpa tapi, menyumbang tanpa henti, dan menyumbang tanpa nanti. Ini di antara satu daripada sifat-sifat orang bertakwa, bahawa dia sangat dekat dengan Allahnya, dia sangat bersyukur dengan rezeki yang diberikan Allah kepadanya. Sebab itu salah satu daripada tanda kita bersyukur dengan rezeki kita apabila kita senang untuk memberikan, kita senang untuk memanjangkan kepada orang lain. Sebab itu Rasulullah kalau ada keuntungan dari perniagaan-perniagaannya, dia tak bawa balik keuntungan itu, dan dia akan berusaha untuk menyampaikan lebihan-lebihan ataupun lebihan pendapatannya itu sampai kepada yang memerlukan. Maka dengan sebab itu mari kita ambil karakter Rasulullah yang paling pemurah ini, yang sangat pemurah ini. Kalau kita kata yang paling pemurah, makna tak ada orang yang lebih pemurah dari Rasulullah. Ini kekuatan yang kita nak angkat. Tak ada manusia lebih sabar daripada Rasulullah. Maka kalau kita hanya diuji dengan COVID dan kita diminta untuk hanya tinggal di rumah, kita kata mengapa untuk tinggal di rumah? Kerana nak beri ruang paling banyak untuk tubuh kita rehat, nak menjaga ruang untuk tidak terkena atau tersentuh dengan apa-apa yang katanya virus dan sebagainya. Dan yang paling utama untuk kita melihat, duduk di rumah, melihat ke dalam diri, sejauh mana aku dekat dengan Rasulullah, sejauh mana aku dekat dengan Allah, sejauh mana aku sudah membaca hadis-hadis Nabi, sudah menghafal ayat-ayat Quran, sudah mentafsir ayat-ayat Allah, sudah memahami ayat-ayat Allah. Maka kesempatan duduk di rumah ini merupakan satu ruang yang sangat membahagiakan. Andai kita mampu menanam cinta pada Rasulullah, mampu untuk kerana cinta dengan Rasulullah tidak boleh dilahirkan dengan mulut, tapi dilahirkan dengan penampilan dan amal. Maka tinggal di rumah bermakna kita diminta oleh Allah untuk membaca lebih banyak ayat-ayat Allah, lebih banyak menghafal hadis-hadis Rasulullah, lebih banyak membaca sirah-sirah Rasulullah. Kerana kalau kita tidak ada ilmu tentang Rasulullah, kita tak ada ilmu berkaitan dengan sahabat Rasulullah, kita tidak akan mampu untuk mengangkat, kita tidak akan mampu untuk membuka apa kekuatan-kekuatan karakter-karakter yang telah Allah simpankan, yang telah Allah hadiahkan, yang telah Allah hiaskan kepada diri Rasulullah. Kalau tadi kita kata Rasulullah merupakan manusia paling penyabar, kita tak perlu banyak-banyak kerana kita nak mengubah diri pagi ini. Saya nak jadi orang paling sabar. Lidahnya sabar, matanya sabar, telinganya sabar, tangannya sabar, kakinya sabar, dan yang paling utama, sabar untuk membuat kebaikan, sabar untuk melakukan ibadah-ibadah. Maka jangan sampai sabar untuk melakukan maksiat. Maka kalau boleh kita kata, kita nak bangun kekuatan. Saya sabar dalam ibadah, saya sabar dalam meninggalkan yang dilarang, saya sabar dalam untuk menyumbang apa saja yang kita kata kekuatan-kekuatan yang saya ada untuk saya layak membantu agama Allah ini. Kemudian kita masih melihat, kita kata kalau kita kata Nabi merupakan insan paling pemurah, bermakna Nabi selalunya tidak pernah tidak
pernah menolak semua permintaan-permintaan yang sampai kepadanya. Bila kita kata Nabi tidak pernah menolak semua permintaan-permintaan yang sampai kepadanya, bermakna dia memberikan apa saja yang termampu sehingga orang yang meminta tolong itu atau orang yang meminta itu dapat dipenuhi keperluan-keperluannya, kalau tidak secara maksimum tetap secara minimum. Maka sekali lagi mari kita belajar Rasulullah belajar dari karakter ini dan memasukkan karakter itu kepada kita. Pertama, kita nak jadi orang pertama orang bertakwa sebagaimana yang diwasiatkan kepada Muaz. Juga kita nak jadi orang yang benar kata-katanya. Bila bercakap, yang bercakap itu benar. Benar hatinya, benar perkataan. Elok pilihan perkataannya, santun pilihan perkataannya, cantik ayatnya. Ini yang kita nak. Kalau boleh kita kata orang yang benar-benar menjaga kata-katanya, yang menjaga lidahnya dalam apa keadaan sekalipun. Kalau kita katakan tidak ada perkataan-perkataan ataupun kata-kata yang buruk sekalipun dalam keadaan marah. Maka menjaga kata-kata ini. Hari ini WhatsApp kita sudah keluar berbagai-bagai kekotoran-kekotoran perkataan. Kerana apa? Kita sudah lupa bahawa junjungan besar sangat-sangat menjaga perkataannya. Hanya baginda memperkatakan yang perlu-perlu sahaja. Yang penting-penting saja. Minta maaf banyak. Kalau 4 karakter ini, selain daripada 4 yang kita sudah belajar daripada sekolah-sekolah kecil dulu, daripada sekolah-sekolah rakyat dulu, daripada sekolah-sekolah tafis dulu, ataupun kita kata sekolah-sekolah rendah dulu, kita sudah kenal bahawa Nabi itu sangat benar. Nabi itu sangat amanah. Di mana dua ini pada kita? Okay, sudah benarkan perkataan kita, sudah benarkan niat kita, sudah benarkan akidah kita, sudah benarkan amal ibadah kita, sudah benarkan hati kita benar-benar dekat dengan Allah, terdekat dan dekat dengan Rasulullah. Maka kalau kita sudah mampu menyemak diri, aku dah banyak bohong, minta maaf banyak, aku dah banyak tipu, aku dah banyak cakap tak cantik, aku sudah banyak melukakan, sebab kita dari kecil sampai ke tua, kita lukakan hati adik-beradik kita, kita lukakan hati kita, mak ayah kita, kita lukakan hati sahabat-sahabat kita dengan lidah kita. Maka sekali lagi mari kita ulang semula putaran-putaran kisah ataupun putaran-putaran saksiah Rasulullah yang benar-benar jujur, yang benar-benar cantik bahasanya. Maka sekali lagi mari kita menyemak bahawa kita benar-benar nak layak jadi pengikut Rasulullah. Kalau kita nak benar-benar layak jadi pengikut Rasulullah, belajarlah amanah. Kerana amanah juga merupakan satu daripada wasiat Rasulullah kepada Muaz, dan baginda sudah membuktikan bahawa manusia-manusia adalah insan paling amanah, paling berintegriti. Sehingga walaupun sebelum Islam, dia telah dinobatkan sebagai Al-Amin, artinya orang yang paling terpercaya. Bila kita kata orang yang paling terpercaya, okay, maka kita kata aku ini mampu atau tidak dipercayai. Kadang-kadang pengalaman menjalankan training-training sangat sulit untuk kita dapat isteri-isteri yang percaya suaminya 100%. Kerana apa? Kita kadang-kadang kita sudah tak percaya anak 100%. Kita sudah tidak percaya orang lain 100%. Malah hari ini kita sudah tidak percaya dengan siapa-siapa pun. Bayangkan bila ini berlaku, apa nak jadi dengan dunia kita kalau seluruh orang sudah tidak percaya dengan orang lain. Ayah sudah tidak percaya dengan anak, anak sudah tidak percaya dengan ayah, suami sudah tidak percaya dengan isteri, isteri sudah tidak percaya dengan suami. Kemana agaknya warna hidup kita ini nak dialirkan? Kalau sudah tercabut amanah dari hati,
Amanah dengan diri, amanah dengan keluarga, amanah dengan syarikat atau tempat kerja, amanah dengan masyarakat, amanah dengan arahan-arahan Allah. Maka sekali lagi, kalau kita sudah mengurus seluruh keluarga kita dengan cantik dan tepat, tenang dan bahagia, tetapi kita tak mampu lagi mengurus masyarakat, bermakna kita masih ada tugas besar. Maka beramanahlah, berintegritilah untuk kita merasa bahawa patanah itu, bijaksana itu, ada kita kata cerdas itu adalah menjadi sebahagian daripada kekuatan yang dikaitkan, yang digabungkan dalam ibadah yang benar-benar tercantum dalam mengikut merujuk Al-Quran dan hadis dengan keyakinan yang benar-benar, akidah yang benar-benar tidak ada Tuhan melainkan Allah, tidak ada apa kita kata, aku bersaksi tiada Tuhan melainkan Allah dan Nabi Muhammad itu utusan Allah. Kalau kekuatan ini yang kita angkat, maka sekali lagi kita tidak akan keluh kesah menjalani ujian Allah ini. Kita tak keluh kesah untuk memberi. Kita tidak keluh kesah lagi untuk menghadap stres-stres kecil kerana kita sudah punya perawat, kita sudah punya Al-Quran. Sesungguhnya Al-Quran itu penawar, maka Allah mengutuskan Al-Quran melalui Rasulullah. Maka sebab itu dipesankan oleh isterinya bahawa karakter Rasulullah adalah Al-Quran. Sudah atau belum benda ini masuk ke hati kita? Kalau dia belum masuk ke hati kita menjadi karakter, dia belum singgah di hati kita, maka inilah masanya untuk kita membuat titik tolak, berubah. Okay, 2020 ini harus menjadi satu titik tolak bahawa saya nak berubah. Saya nak berubah jadi apa yang dipesankan oleh Rasulullah kepada Muaz. Menjadi orang yang paling boleh memegang amanah, orang yang paling cinta kepada, kasih sayang kepada anak-anak yatim, lembut dalam berkata-kata, lembut dalam berkata-kata walaupun sedang marah. Tapi kitalah merupakan orang yang paling leza, kitalah merupakan orang yang paling cepat marah, paling senang marah. Maka dari hari ini mari kita angkat, ya. Kita kata kekuatan yang ada pada Rasulullah tidak terbilang banyaknya. Sebab itu kita nak angkat serba sedikit yang keras, yang besar-besar saja. Okay? Sebab itu kita kata kita nak bangun balik. Apa yang ada pada Rasulullah itu ada pada kita atau tidak. Kalau kita hanya mengaku Muhammad dan Rasulullah, tapi ibadah kita tak sama lagi, jauh lagi tidak berpandu kepada apa yang Rasulullah bagi, maka kita bimbang ibadah kita sulit untuk diterima Allah. Kalau kita merasa bahawa kita sudah pun menjalankan ibadah kepada Allah, ibadah dalam bentuk ibadah peribadi, maka sudahkah kita menyumbang untuk masyarakat? Sudahkah kita menyumbang? Maka sekali lagi kita bersama-sama menyeru kepada semua penonton untuk terus ringan tangan menyumbang kepada Dewan Dakwah dan Dewan Dakwah Majlis Dakwah Negara ini, supaya kita benar-benar mampu untuk berdiri di depan Allah mengatakan, saya sudah turut berjuang untuk mempertahankan agamamu ya Allah. Maka kalau kita kata mulut tidak boleh bercakap lagi nanti, bila kita berada di alam barzah, maka tangan kita akan berkata, mata kita akan berkata, kaki kita akan berkata bahawa kita sudah berjuang. Mari kita merasakan bahawa seluruh anggota kita ini dan nanti akan jadi saksi kita adalah orang yang paling sabar. Kita adalah orang yang paling jujur. Kita adalah orang yang paling berintegriti. Kita adalah orang yang paling bertakwa. Dan kita adalah orang yang kita kata paling suka menolong. Kita lah orang yang paling, apa yang kita katakan, paling pemurah. Maka antara karakter besar Rasulullah SAW yang menyebabkan dakwahnya berjaya apabila dia mampu menuturkan kata-kata yang sangat lembut, yang sangat manis, yang sangat baik, sehingga setiap kali baginda berkata-kata seolah-olah mutiara terhambur dari lidahnya, terhambur dari mulutnya. Ini menunjukkan indahnya. Pertama, cara bercakap Rasulullah, dia memandang tepat pada orang yang bercakap. Cara bahasa yang dipilih oleh Rasulullah, bahasa yang ringkas, tenang dan cantik. Kemudian nada suara yang dipilih oleh Rasulullah adalah nada suara yang lembut. Dan yang paling utama, menjaga hati.
Sekali lagi, ibadah hati kita harus selari dengan ibadah zahir kita. Kerana ibadah hati kita yang pertama diterima dan dinilai Allah. Kalaupun ibadah zahirnya penuh tanpa henti 24 jam, tetapi kalau ibadah hatinya belum selesai, ibadah hatinya belum jernih, ibadah hatinya belum mampu untuk menempatkan cinta Allah dan Rasulullah sahaja di hatinya, bermakna kita belum mampu untuk mengangkat kita sebagai hamba, mengaku sebagai kita hamba Allah dan kita pengikut Rasulullah yang nanti mendapat syafaat. Oleh itu sekali lagi, mari kita sama-sama menjalani ujian Allah ini dengan karakter-karakter terbaik yang Allah sudah bekalkan melalui Rasulullah. Dia adalah contoh terbaik, dia adalah budi pekerti yang baik, sehingga dan antara doa Rasulullah yang tidak pernah tinggal, ya Allah ya Tuhanku, kalau engkau cantikkan tubuh aku, cantikkan jugalah akhlak aku ya Allah. Ini kekuatan yang nak diangkat. Ya Allah, Nabi juga suka atau sentiasa berdoa, ya Allah ya Tuhanku, jauhkan aku daripada akhlak-akhlak yang buruk. Ini membuktikan bahawa akhlak menjadi kunci iman kita, penentu iman kita, penentu ibadah kita, dan akhirnya penentu karakter kita, sama ada dekat atau jauh dengan Rasulullah, dan akan menjadi bukti kepada Allah, kepada kita nanti di akhirat, bahawa kita benar-benar mengaku Rasulullah sebagai contoh teladan yang baik yang kita ikuti. Bukan contoh teladan yang baik yang kita sebut-sebut, tapi contoh tauladan terbaik, budi pekerti terbaik, akhlak terbaik, kata-kata yang kita angkat menjadi karakter kita. Mudah-mudahan pesanan ringkas pagi ini akan membantu kita melihat, menyemak banyak-banyak dalam diri kita. Kita tidak mampu mengubah orang lain kalau kita belum mengubah diri kita. Kita tidak mampu mencantikkan karakter orang lain kalau cakap kita belum cantik lagi. Sedangkan contoh sudah terpapar, contoh sudah terpamer secantik-cantiknya. Tetapi tanya balik, mengapa Sahtiah aku masih belum cantik? Kami tinggalkan soalan ini untuk sama-sama kita jawab secara peribadi, sama-sama kita menyemak diri apa yang patut diubah. Pilih mana yang mahu diubah. Kerana siapa yang bersama dalam program ini tapi tidak berusaha untuk berubah, bermakna ilmunya akan jatuh ke lantai. Tidak masuk ke otak, tidak masuk ke hati, dan tidak masuk jadi penampilan. Mudah-mudahan kita tidak jadi orang yang paling rugi. Orang yang tidak menyemak hatinya, orang yang tidak menyemak ibadahnya, orang yang tidak menyemak akidahnya, sama ada benar atau tidak benar, tidak menyemak ibadahnya, adakah dia benar-benar kerana Allah atau kerana yang selain daripada Allah, adalah mereka-mereka yang benar-benar tidak sayang dengan dirinya. Maka sekali lagi, jangan campakkan diri kita secara percuma ke neraka Allah, tetapi belajarlah untuk membasuhnya sehingga kita layak menjadi calon-calon syurga di dunia dan calon-calon syurga di akhirat, kerana orang yang menjaga ibadah hatinya dan menjaga ibadah jasadnya pasti menjadi penghuni syurga di dunia dan insya-Allah jadi penghuni syurga di akhirat. Jadi sampai di sini dulu. Terima kasih pada yang menonton. Jangan lupa like and share dan hulurkan sumbangan-sumbangan anda untuk menjadikan bukti kepada Allah anda terlibat dalam dakwah. Dan saya mendoakan semoga semua yang menonton, semua yang mendapat sharing daripada video ini dirahmati Allah, diampun Allah, dan dipilih layak untuk masuk ke syurga Allah, insya-Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.